warruok ok biye ka ng'ama dhi lemo. Wokovu watu hawakujii kama mtu ambaye anaenda kuomba. To adwa ni winj tiend warruok. Nataka usikie kiini cha wokovu. Mondo kibiro ka kata kibedo piny ka to negi yie mondo warruok otimre kuomi. Kama unakuja hapa ama umeketi hapa chini, ukubali wokovu ikutendekee. Bwana Yesu Asifiwe Yesu. Warruok Wokovu tiende ni golo e chandruok. yamaanisha kuondoa kwenye shida Kata reso e tho. ama kukomboa kwa kifo. Adwa ni winj weche ariyo. Nataka usikie maneno hayo mawili. Bwana Yesu. Asifiwe Yesu. Wan gi ji machutho to dino osetho. Tunao watu kwa hakika wameshakufa, Mamoko dino osetho. wengine wangeshakufa. Chiwo jalo wenene. Amsha. Kanyocha wane chokruok Wednesday. Tulipokuwa kwenye ushirika Jumanne, To nitie wach mane wasome Jeremia 51. kuna neno tulisoma kwenye Yeremia 51. Aparo ni matindo 50 ok wasom. Nadhani ya yake ndogo 50 hatutasoma. Ne wacho ni in mane tonye lak ligangla. Ilikuwa inasema wewe uliyeepuka kutoka kwa silaha, Kik koro ugalru. sasa msibungae, Kendo kik mondo uchung'. tena msisimame, To dhiura dhiya mbele. enendeni tu mbele. Adwa ni winj gino. Nataka usikie hiyo. In mane tonye lak ligangla. Wewe uliyeepuka kutoka kwa silaha, Koro dhiuru ka ok ugalru. sasa enendeni msipobung'aa. Gino kende nyisa niya, Hicho kifungu peke yake chaniambia ka ng'ato notonye lwet gima rach, kama mtu aliepuka kutoka kwa kitu kibaya, to gima rach mane tonye no onego ing'e kibaya ulichoepukia wafaa kuitambua ni gino onge kama notwe kata kama noike. ya kwamba hakuna mahali ilifungwa ama kuzikwa. En bende pok oyie ni niwuok e lwete. Pia yeye haitakubali uliepuka kutoka mkononi mwake. Samoro paro ni wat ne bwodha bwodha. Labda inafikiria uliondoka tu, To miyo gilawoga ji ka gichak gidwaro mondo gimany. yafanya wakimbiza watu wa wanase tena. Mano ng'ama nowuok no onego ng'e. Hiyo aliyetoka anafaa ajue, Nikech kigalori to gicha biro duogo yudi. sababu ukibung'aa kile kitu kitakuja kikunase tena. Warruok to nogoli. Wokovu naye ilikuokoa. Mano kik iwang' tamo wasiki lawi. Hiyo usidhani inaweka mtego kwa adui wasikukimbize. Nyaka Nyasaye nogolo joge piny Misri. Hadi Mungu aliwaondoa watu wake Misri. To Muma wacho ni sama ne giwuok ka gidhi, Biblia inasema walipotoka wakienda, Farao nogolo oda mondo lawgi. Farao alitoa amri wakimbizwe, wafuatwe. Kendo debed ni Nyasaye ok emo intervene. Kama Mungu asingekuwa ameingilia kati, To jo-Israel nomaki ma dinodwoke jela. Waisraeli wangeshikwa na kurudishwa kifungoni. To parane ni ka dinodwokgi to dinochalo nade. Kumbuka, kama wangeshikwa na kurudishwa ingekuwaje? Wasigu nomedo tich matek mane gitimo nyadipar.
adui angeongeza kazi ngumu walikuwa wanafanya mara 10. Mane mumiyo joma notonye lak ligangla. Ndiposa walioepuka kwa silaha Ginonego gidhi ka ok gigalore. hao wanafaa waende bila kubung'a. Nyaka sami winjo mawuoyo ni nitie jomilao. Hadi wakati huu ninaponena kuna wale wanaokimbizwa Mawasiki okayo kodgi machiegni kendo chiegni jukogi. ambao adui wao wamewakaribia sana. Ka ok ono emotimore, Pasipo na miujiza kuwatendekea, ka ok ono emotimore, pasipo na miujiza kutendeka, to nyaka kama wuoni isewuok idhi ok nichopi. hadi mahali unadhani ushaondoka unaelekea hutafika. Mane momiyo ka in kato niging'e warruok. Ndiposa ukiwa hapa unafaa utambue uokovu. Mano kati tin kati duong'. Hiyo ungali mdogo au mkubwa. Chunya samoro ywago nyithindwa matindogi. Roho yangu pengine inalilia watoto wetu wadogo, To moloyo mineno modagogo Nairobi kae. haswa wale ambao twaishi nao Nairobi, Keche mang'eny biro kadho ka ok ong'e chandruok. sababu wengi watapita bila kutambua shida. Mang'eny biro kalo ka ok ong'e chandruok. Wengi watapita bila kujua shida, Kendo ka ok ong'eyo wasik mieregi. tena bila kujua adui za kwao. To moko biro dok e chuny mach mochwaki. Wengine wataretea katikati ya moto iliyowashwa Ka ok ging'eyo ni ma mach maliet. pasipo kutambua ni moto kali. Moko biro chako tugo gi mach ka gin jomadongo. Wengine wataanza kucheza na moto wakiwa kubwa. Tibiro neno ka mach wang'ogi kata gidongo kamano. Utaona moto ikiwateketeza hata wakiwa kubwa hivyo, Keche nyathi kapok ong'e mach tugoga gi mach. sababu mtoto kama hajajua moto huwa anachezea moto. To mae momiyo ka in ka kaka janyuol, Ndiposa ukiwa hapa kama mzazi, kata idak gi nyithindo oko ka, hata kama waishi nao watoto hapa nje, onego yud kiseng'e wasik dala win. yewe unafaa ikiwa ipate ushatambua adui wa kwenu, Mondo ichak siemo ne nyithindo kendo inyisgi. uanze kuwatambulisha watoto na uwaambie. Moko biro dok tugo gi mach ka gin jomadongo. Wengine watarudi waanze kuchezea moto wangali wazima, Kendo ibiro dwokgi e dier wasigu mane ok ging'eyo. tena watarejeshwa katikati ya adui ambao hawakutambua. Moko giluongo ni anko. Wengine wanawaita anko. Chieng' ma gidonjo tisiemone ni ma anko. Kisasi ambacho wameingia wanaambiwa huyu ni anko, Ma be anti. huyu ni anti. To joka anko gi antigo, Na watu wa anko na anti, moko mach momoki maliel. wengine ni moto iliyowashwa na inateketeza. Neno nyathini no kama. Kuona tu mtoto wako hivi. Chieng' moro nyocha wacho ka wadhi e chokruok moro. Siku moja nilinena tukiwa kwenye ushirika fulani, Ne juma moro mokalo cha nyocha wadhi lamo ne dhako moro Kayole. ya kwamba wiki ile ingine tulienda kuombea mama fulani Kayole. Dhako mowito ni okagago hata mikweyone. Baya anasubiri uchi kwa njele ili apoeshewe. Makori mos. Wewe umejishika vizuri. Generation. Wokovu ni ukombozi. Warruok en golo. Wokovu ni kuondoa Kama rach tiketo kama ber. pahali pabaya na kuweka pahali pazuri. Pake Yesu. Asifiwe Yesu. Mano warruok. Hiyo ni wokovu. Ma kawuono joma wuotho kawuono ok ong'e ni gin e lweny. Ambayo wenye wanatembea leo hawajui ile vita. Ok ong'eyo. Hawajui. Kendo wan gi ji mang'eny ma ok som ndalo. Tena tunao watu wengi ambao hawasomi siku Kod kinde. na nyakati. Gikia pogo ndalo gi kinde. Hawajui kutofautisha siku na nyakati. Ndalo mineno mwagikeni. Nyakati ambazo tumefikia Opogore gi ndalo machon machien kacha. ni tofauti na nyakati za kale za awali. Chien kacha jachien ne tiyo kopondo. Nyakati za kale
picha. Ndalo makoro wagikeni. Wakati huu tumefikia, Kawuono ok gipondi. leo hawajifichi. Gitia hadharani ka kineno kendo kibinyisi. Wanapenda hadharani, ukiona tena wakikwambia. Kawuono ok gipondi. Leo hawajifichi. Mpaka Yesu. Asifiwe.